Ka. Nyang keulhèe jeuet teudong agama, wa ghaniyyin la yabkhalu bimalihi. Ngon gara-gara na ureueng kaya nyang hana kriet. Nyoe barô teudong nanggroe, teudong agama. Nyoe kriet lagèe tapeuet èk linot lam bak mé, nan teuh. Phon bak mé lé, nan turi bak mé, bak nyang boh masam-masam. Nyan bèk neupiké ateueh nama masam boh bak mé mandum, bak limeng masam cit tu. Enteuk droen keuban woe nyan bak mé neupeugah. Gura aju-aju. Nyan lagèe tapeuet èk linot lam bak mé kriet. Lheueh kreueh bak mé leukiet èk linot lom. Han jeuet kriet that udép. Eh, hai Karun. Karun, neupiké aju, abéh kriet Karun. Jih-jih iuet lé bumoe, harta-harta iuet lé bumoe. Maka göt nanggroe ngon gara-gara na ureueng kaya nyang hana kriet. Nyan nyang keulhèe. Nyang keupeuet göt nanggroe, wa faqirin la yabi'u akhiratahu bidunyahu. Ngon seubab ureueng gasien nyang hana jipeubloe agama ngon donya. Geutanyoe ureueng gasien, bèk sampoe reuloh agama ngon gara-gara donya. Seubab le ka tangieng nyang ka-ka u likot, ureueng jeuet keu kafé, ureueng murtad ngon gara-gara hana péng. Reuloh ureueng, murtad ureueng ngon gara-gara hana sép beulanja. Maka nyang gasien-gasien meudoa bak Allah Taala, beugeubri keusabaran keupada geutanyoe. Karena nyang ka neubi lé Allah Taala keupada geutanyoe meutuah han meutuka. Bèk gara-gara ngon harta nyan sibok uroe malam. Nyoe kon han jeuet mita harta. Enteuk bèk salah muphom. Bèk neupiké lé droeneuh nyoe malam nyoe han jeuet lé mita kaya. Ureueng Islam peureulèe beukaya. Ureueng Islam peureulèe beuleu péng. Beuyo kafé keu ureueng Islam. Teutapi bèk gara-gara mita péng tinggai keuwajiban. Bèk gara-gara mita péng hana meuteumé jaga aneuk. Bèk gara-gara mita péng tinggai seumayang. Péng mita aju mi meutuwah. Péng mita aju abu meutuwah. Teutapi bèk tuwoe keuwajiban dan ibadat keupada Allah Taala. Karena raseuki nyoe ka neubagi-bagi lé Allah Taala. Nyang hak geutanyoe han rhot keu gob, nyang hak gob han rhot keu geutanyoe. Meuseue lôn peugah, uroe nyoe jatah droeneuh geubi lé Allah Taala 100 ribèe. Neumita leubèh, han meuteumé leubèh daripada 100 ribèe. Teukeudi meuteumé, maka ata nyan akan abéh tanpa neuteumé rasakan lé droeneuh. Contoh, kupeugah contoh. Sidroe ureueng geukeureuja, ka meuteumé 100 ribèe, hana geuseumayang, geukeureuja lom, meuteumé 500 ribèe, seumayang tinggai, dumpeue tinggai. Geuwoe dari teumpat keureuja ngon honda geuwoe. Watèe geuwoe ngon honda, geuba plueng honda cukôp teuga. Lewat kaméng ikeue gobnyan, pham, geupeupok kaméng, maté kaméng gob, ureueng po ibinéh. Yuem kaméng 400 ribèe. Payah geubayeue kaméng gob 400 ribèe. Padum tinggai keu gobnyan? 100 ribèe. Meunyoe meutuléh 100 ribèe, nyoe han meutuka. Na padum-padum boh macam nyang han meutuka dong tuah eu. Raseuki, kana keuteuntuan bak Allah, jalan geutanyoe tinggai mita. Jodoh, nyan teutap, meunyoe jodoh geutanyoe keu geutanyoe. Nyoe jodoh gob keu gob, dak 18 thon jeuet tameucewek, nyoe kon hak geutanyoe singoh cok gob. Dek na le ureueng tunangan-tunangan treb-treb neukalon. Óh meukawen ka ngon gob. Makai gata adoe bèk tatem tunangan treb-treb, bèk lagèe kredit 300, 7 thon, 8 thon, thon keu-7 ka rhot keuneuk pon tatupat tan. Na payah treb-treb that jih. Jadèh, 7 buleuen, kawen. Nyan jodoh ata geutanyoe. Meunyoe jodoh, teutap jadèh. Meunyoe hana jadèh, teutap kon jodoh. Dak 1000 agoe jeuet takheun sayang siuroe. Sayang, sayang, sayang. Lagèe ureueng meuratéb. Sayang, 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 sayang. 1000 agoe jeuet siuroe. Meunyoe kon ata tanyoe, nyan ata gob. Nyang keu lhèe maté, maté han meutuka jih. Ka lheueh na keuteuntuan dari Allah Subhanahu wa Taala. Nyan mawöt. Mawöt ho nyang tajak teutap mawöt. Meunyoe ka meutuléh mawöt nyan keu geutanyoe, nyan teutap hak geutanyoe mawöt nyan. Na saboh hadis kudusi nyang seuréng geubaca lé Asy-Sya'rawi. Peue teuma hadis kudusi nyan? Allah Ta'ala neupeugah, "Ya bna Adam, la takhafanna min dzi sultan." Bék yo keu raja. "Madama sultani baqiyan," seulama lôn raja. Han geubi yo keu raja, seulama Tuhan nyoe raja. Sabe-sabe Allah Ta'ala jeuet keu raja, maka tanyoe han jeuet yo keu peumimpin. Di saat keuputusan peumimpin nyan göt, ikuti. Di saat keuputusan peumimpin nyan meulanggar deungon keuteuntuan Allah, maka tinggalkan. "Wa sultani la yanfadu abada." Kerajaanku, kepemimpinanku, kata Allah, tidak akan pernah habis. Maka lôn saran, soe nyang toe ngon bupati, soe nyang toe ngon gubernur, nyan sarankan kebijakan-kebijakan yang dapat menguntungkan rakyat. Toe ngon bupati, toe ngon DPRD, toe ngon DPRA, toe ngon DPR RI, toe ngon gubernur, toe ngon presiden meuseu, nyan bék yo keu ureuëng nyan. Teukeudi salah naseuhat, bék dumpeue anggô. Asai kana keudroe saboh tumpôk ka jeuet, nyang keu rakyat hom keudeh. Han geubi yo keupada peumimpin seulama ata nyan meulanggar deungon keubijakan Tuhan. Peugah nyang beutôi, nyang kon tinggalkan. Karena neupeugah lé Allah, "La takhafanna min dzi sultan." Bék yo keu raja seulama lôn raja, kheun Allah Ta'ala. "Ya bna Adam, la takhsha min dhiqir rizqi." Hai aneuëk Adam, bék yo keuh keu hana raseuki. Bék yo keuh keu seumpét raseuki. "Wa khazaini malanah." Geudong raseuki lôn peunoh, kheun Allah Ta'ala. "Wa khazaini la tanfadu abadan." Raseuki lôn hana habéh-habéh. Sabe-sabe geubi lé Allah Ta'ala. "Ya bna Adam, la ta'nas bi ghairi." Hai aneuëk Adam, bék meurasa nyaman deungon seulaén lôn. "Wa ana laka," lôn nyoe na keu gata, kheun Allah. "Fa in talabtani wajadtani." Andai kata kalian mencariku, kata Allah, maka kalian akan mendapatiku. "Wa in anasta bi ghairi, futtaka wa fataka khairun kullu." Andai gata merasa nyaman dengan selainku, maka lôn akan tuwoe kepada gata, kheun Allah. Neubi harta lé Allah, bék laloe ngon harta. Neubi peurumoh lé Allah, bék laloe ngon peurumoh. Neubi jabatan lé Allah, bék laloe ngon jabatan. Neubi raseuki lé Allah, bék laloe ngon raseuki. Karena meunyoe laloe deungon seulaén Allah, maka akan hana neubri peurhatian lé Allah Ta'ala. "Ya bna Adam, khalaqtuka lil ibadah." Hai aneuëk Adam, lôn peugét gata untuk ibadat. Tanyoe mi abu geupeugét lé Allah Ta'ala untuk ibadat. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Hikmah neupeugét manusia lé Allah Ta'ala untuk seumah Allah. Puasa, seumayang, jakeuet, haji, dan ubena keuwajiban-keuwajiban nyang laén. "Khalaqtuka lil ibadah." Lôn peugét gata, hai aneuëk Adam, untuk ibadat. "Fala tal'ab." Bék tamaén-maén lam donya. Bék peuhabéh watée lam donya bak peukara-peukara nyang hana peunteng, seuhingga ngon ata nyan tuwoe keupada Allah Ta'ala. "Wa qasamtu laka rizqak fala tata'ab." Raseuki lôn bagi-bagi, kheun Allah. Idroeneuh mi neumeu'ue sinaléh, meunyoe jatah droeneuh 60 boh umpang han 50. Meunyoe jatah droeneuh 50 boh umpang han 60. Meunyoe jatah droeneuh sinaléh 10 boh umpang han leubeh daripada 10. Cuma useuha bak droeneuh. "Wa qasamtu laka rizqak," raseuki kubagi-bagi. "Fala tata'ab," bék kapeuhék-peuhék droe, kheun Allah. Maksud bék peuhék droe inoe kon bék keureuja. Bék peuhék até. Nan teuoh bék peuhék até, meuseue cuntoh jih meunoe. Jak u blang, krok tanoh, tabu bijéh, peugét neuduek, seumula. Lheueh nyan kana tikôh. Nyan bék ya pike kiban cara tikôh nyan, bi ubat ikôt. Nyan meunyoe ka neupike lom óh malam, nyan dua goe hék, uroe hék tuboh, malam hék ulée. Ji watée geukheun bék peuhék droe kon bék keureuja, teutapi bék fokus keu ata nyan han meuteumé ibadat keu Allah. Watée ikab padé lé tikoh, introspeksi diri. Pat tanyong bak droe, tikoh nyan ata soe? Ata Allah. Lôn ata soe? Ata Allah. Blang ata soe? Ata Allah. Ijak tikoh keunan meunyoe hana geuyue jak lé Allah, ci jaweueb. Hai, ata soe blang? Ata Allah. Droe po blang ata soe, po blang? Ata Allah. Tikoh ata soe? Ata Allah. Item jak tikoh bak blang nyan nyang hana neupeu-eu lé Allah? Han. Oh, ka ijak tikoh, bi ubat tikoh. Racon. Bék jak teunak tikoh, tikoh paléh tikoh. Dak neuteunak singoh ijak lom jih. Maka neupeugah, "Wa qasamtu laka rizqak," raseuki ka kubagi-bagi, bék kapeuhék droe. Watée geubi bala lé Allah, introspeksi diri, peue nyang kureueng lôn nyoe. Oh, lôn hana kuseumayang, seumayang. Ikheun lôn na kuseumayang, tapi ikab cit lé tikoh agoe, gohlom beutôi seumayang mungken. Fatihah mantong hana beutôi kadang. Hai beutôi, dumpeue beutôi. Oh, kadang blang di sampéng kah ureuëng hana seumayang. Blang di sampéng. Blang di sampéng na seumayang, kadang di sampéng nyan tan seumayang. Hana beutôi. Sidroe ureuëng maksiet, nyoe treun bala meusaboh gampông, meutuléh di dalam kitab Jami'ut Tirmizi, nyang hana salah lôn. Nabi Musa, bak saboh uroe ikab lé sidom. Ikab lé sidom ngon teungeut iyue bak kayée. Jadi geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, idroeneuh sidroe ureuëng maksiet, teutapi pakon watée neubi bala keu mandum ureuëng?" Oh, Musa, nyan mudah jawaban. Nyan. Siat teuk akan tateumé jawaban. Beudôh jak beureunaung miyueb bak kayée. Beudôh Nabi Musa jak duek miyueb bak kayée nyan. Teungoh geuduek-duek Nabi Musa yue bak kayée. Ikab teuk lé sidom, lam saboh riwayat, meugiloe umpung sidom, ikab lé sidom. Watée ikab lé sidom Nabi Musa geujurut mandum sidom. Geutanyong lé Allah Taala Nabi Musa, "Musa, saboh sidom nyang kab kah, pakon mandum keupok?" "Hai ya Allah, nyang laén jak maén lam kawan sidom nyan." "Nyan keuh meunan sunnatullah. Nyan keuh meunan adat lôn," kheun Allah Taala. Ureuëng taat imaén lam kawan ureuëng maksiet. Nyan keuh ureuëng-ureuëng taat nyan laju meusigoe. Jadi tajaga droe, tangieng droe teuh. Ata nyang ka geutuléh lé Allah Taala nyan han meutuka mi. Usaha-usaha aju. Meuseu contoh jih, contoh lôn peugah. Neubeudôh droeneuh dari inoe. Oh, neuék Honda, oh, neujak trok bak simpang peuet nyan. Simpang peuet bak simpang Mamplam nyan. Isah lé ulée nyan. Peue kujak meubloe u Bireuen, peue kujak meubloe u Lhèe Gli. Nyan isah lé ulée nyan. Ikheun lé até Bireuen. Ikheun sigoe teuk u Lhèe Gli. Ikheun lé até Bireuen. Ikheun sigoe teuk u Lhèe Gli. Neucok keusimpulan neujak u Lhèe Gli. Neugaih Honda jak u Lhèe Gli. Trok keudeh bak tutue Batèe Iliek. Kon u Lhèe Gli trok. Oh, watèe neusebeng lipéh nyan habéh lipéh, pum, tutue Batèe Iliek bam lam krueng. Nyan peue na rencana teumeunak? Meuseu soe neuneuk seueb nyan. Nyak kheun Honda paléh, droeneuh ka lam krueng. Bunoe kan ka lheueh na pilihan bak simpang peuet. U Lhèe Gli, u Lhèe Gli, Bireuen, u Lhèe Gli, Bireuen, u Lhèe Gli, Bireuen. Teutapi cit ka geuteuntukan lé Allah Taala droeneuh jak manoe lam krueng Batèe Iliek meusigoe ngon Honda. Nyan hana peue jak teumeunak nyan. Kiban cit beudôh, yue peubeudôh droe bak ureueng, mé bak ureueng urot, urot. Man ék tasaba teungku. Neusaba sakét, han neusaba pih sakét, soe göt. Cit jaweueb sigoe. Meuseu neusaba kan patah cit pha nyan. Han neusaba patah cit. Man beda sagai, saba na pahala. Nyang keu lagèe haba meunoe ikab padé lé tikoh. Han neusaba, padé pih ka ikab lé tikoh. Neusaba, padé ikab lé tikoh. Neutanyong lé droeneuh, teungku peue faedah saba? Meunoe jih. Payong, payong, han ék dipeupirang ujeuen, teutapi ngon gara-gara payong beurtahan lam ujeuen. Saba han gadôh sakét, teutapi ngon gara-gara saba nyoe beurtahan sakét. Meutheun. Sidroe ureueng agam jipeubutoh lé ureueng inong, saba. Sidroe ureueng inong ipeuputoh lé ureueng agam, saba, mita laén. Meunyoe memang han lagot-lagot, poto droe peuék bak Shopee. Peugah inan bak Shopee, lagi mencari jodoh, take him out, take me out, kana bloe ureueng inong, bloe ureueng agam. Jadi raseuki nyoe ka geubagi lé Tuhan mi meutuah. Hai, lôn peugah saboh cerita apa? Keuneuk patéh, keuneuk patéh. Keuneuk patéh that beh. Ticém AA, nan turi Ticém AA. Toh, Ticém AA, toh. Toh. Warna apa Ticém AA? Ticém gagak, nan turi Ticém gagak. Ha, ka carông, Ticém gagak. Sang-sang awak Indonesia. Ticém AA hana meuri. Warna apa Ticém gagak? Putéh. Wah, rujuk. Hana Ticém gagak putéh. Hai, Ticém gagak itam, kon? Itam Ticém gagak. Bak saboh uroe Ticém gagak itoh boh. Boh peue boh nan? Ini entik boh iték angsa, boh Ticém gagak. Itoh boh li, itoh boh treb, treb, treb ikarom meucéh teuk aneuk. Watée céh aneuk, putéh aneuk, putéh. Ingieng lé Ticém gagak. Nyoe kon aneuk droe ku nyoe. Ingieng ateueh tuboh droe itam, ingieng ateueh tuboh aneuk putéh. Ituri Ticém gagak kon aneuk droe. Na ureueng hana geuturi kon aneuk droe geuh. Gobnyan geujak ka treb ka u Malaya. Geuwoe ka na aneuk. Tapi aneuk gobnyan geupeugah nyan lé horot geukirém. Hai geupike droe. Ka na aneuk, watée geuwoe Malaya kan ka na aneuk. Tapi hana pernah geuwoe meusigoe. Ka rayeuk ari aneuk. Watée tangieng geulinyueng hi awak sampéng rumoh jih, tangieng geulinyueng hi awak sampéng rumoh jih, tangieng muka hi awak likot rumoh, tangieng rueng hi awak likot rumoh. Tapi aneuk gobnyan geupeugah. Ticém gagak kan watée ingieng insting Ticém gagak imaén. Oh, nyoe kon aneuk lôn. Ibeudoh ma Ticém gagak, bru ipo. Hana iwoe lé. Aneuk Ticém gagak ubé ôk mantong. Allah Ta'ala punya seribu cara. Neupeutimoh bèe bak aneuk Ticém gagak. Bèe, bèe apa? Bèe khét. Ngon gara-gara bèe nyan trok ulat, ulat trok keunan. Icoh, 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 icoh ulat nyan. Tiep uroe icoh, tiep uroe icoh, tiep uroe icoh. Sehingga uroe demi uroe, uroe demi uroe, minggu demi minggu, buleuen demi buleuen, rayeuk aneuk Ticém gagak nyan. Bru ipo, jeuet imita raseuki keudroe. Soe tanggong raseuki bunoe kon? Allah Ta'ala. Bèk gara-gara raseuki tinggai seumayang, Rambideun, nan turi Rambideun. Geukheun lé Allah Ta'ala bak Rambideun, peugöt umpung. Ipeugöt umpung lé Rambideun, nyan di antara taloe listrik ngon taloe listrik. Hantom pernah tateumé Rambideun seutôt bambang, gohlom pernah. Gohlom pernah tateumé Rambideun seutôt denden, gohlom pernah. Allah Ta'ala neuyue peugöt umpung bak Rambideun, bambang, denden, lalat, laniet neupeutrok lé Allah Ta'ala bak umpung Rambideun nyan. Tinggai dipajoh toe. Oma, Teungku, meunyoe hana tamita, han mungken meunan. Kon hana tamita. Nyoe kon bèk, bèk, tanyoe beucarông deungoe haba. Sabab paleng reuloh ureueng han geutu'oh deungoe dan han geutu'oh peugah. Dan galak bak peugah, nyan paleng reuloh ureueng nyan. Deungoe haba gob hana geutu'oh, gobnyan geupeugah bak gob hana geutu'oh, tapi cukup galak bak peugah. Nyan meunurot kèe kon, nyan meunurot kèe kon, cukup galak bak peugah. Ibrahim bin Adham pernah neutéh Allah Ta'ala. Ibrahim bin Adham ureueng kaya that. Gobnyan keurajaan lam jaroe geuh, teutapi geusuet bajèe. Neupeugah lé Allah Ta'ala, raseuki geutanggong lé Allah, geujak téh Allah Ta'ala. Bak saboh uroe, geujak teuk lam uteuen, trok lam uteuen geupiôh, kareuna ka ujeuen bak saboh guha. Trok lam guha nyan geuduek inan. Meuuroe-uroe deuk that brat ka deuk. Hana trok raseuki meusigoe pih. Teuingat kiban cit geupeugah lé Allah Ta'ala raseuki trok keudroe. Bak saboh uroe lewat teuk musafir. Musafir nyan ujeuen, roh ipiôh lam guha nyan. Bak ngieng ka na ureueng inan teungoh duek sidroe. Itanyong bak gobnyan. Hai. Droeneuh ureueng pane? Hana peugah-peugah haba Ibrahim bin Adham geuduek keudroe. Itanyong lom. Na deuk neuh? Hana geujaweueb geuduek. Sabab teuma geujaweueb kira usaha nyan. Na geukheun kira usaha, han usaha. Geuneuk ngieng dek na geutanggong lé Allah geuduek. Ijok ruti, nyang pat ruti kheun. Han geucok, geupeugah jaroe nyan. Ikheun lé ngon, mungken leumoh that ka nyan. Abah hai geupeugah ganggu, hai geucok ruti hai. Ci ka buka abah. Ibeudôh ngon ibuka abah, han geuhah. Sabab meunyoe hah nyan usaha geupike gobnyan, han geuhah. Beugöt nyoe. Ibuka ipring abah, ipring. Kali ha. Ikeu lé ngon kapeue haba brat, mungkin mabah hai geuhah lé deuk. Kadang meubreuh hai geukheun lé, keunan ureueng watèe deuk that breuh hai geukheun breuh lé. Hah? Ipeuha haba, ipeuha. Watèe ipeuha, ipeuam, han geutem am. Sabab am nyoe usaha. Ikheun leumo that hai geuam, ka culok lah bah. Iculok lah bah Ibrahim bin Adham. Han geutem uet, han geuuet. Ikheun lé ngon meugeuuet hai, leumo that-that. Iculok lam rukueng ka ceumeuka-ceumeuka. Lheueh nyan ibi ié lewat ruti lam pruet, geukheun lé Ibrahim bin Adham, lam pruet geutanggong lé Allah Taala. Neutijik awak droeneuh na. Hana trok-trok linto neupreh. Bèk neuiklan-iklan droeneuh neupreh. Saho bèk teubiet. Gohlom geupeutrok lé Allah. Gohlom geupeutrok lé Allah. Gohlom geupeutrok lé Allah. Linto tan trok, malaikat maut ka trok bak droe. Nyang kupeugah ilôn ka usaha. Ya. Ha? Ta usaha. Tetapi beuneuteupeu raseuki nyoe ka geuteuntukan lé Allah. Bèk gara-gara ngon ata nyan abéh watèe ubé nyang na. Kemudian Allah Taala neupeugah, "Fa in radita bima qasamtuhu lak, arahtu qalbaka wa badanak." Meunyoe ka ridha, ka tueng lagèe lôn bi kheun Allah, kupeuteunang até keuh, kupeusehat tuboh. Geubi lé Allah 100 ribèe siuroe, alhamdulillah. Geubi 50 ribèe, alhamdulillah. Hana geubi meusineuk, innalillah. Meunyoe ka tueng lagèe lôn bi kheun Allah Taala, kupeuteunang badan, kupeuteunang até. Wa kunta indi mahmuda, gata teumasuk ureueng nyang teupuji di sisi lôn. Wa illam tarda bima qasamtuhu lak, fa wa izzati wa jalali la usallitanna alaika dunya tarkudu fiha rakdal wuhusy fil bariyah. Meunyoe han ka tueng lagèe lôn bi, kujok donya keu kah kheun Allah, ka meukab-kab bak donya nyan, lagèe binatang buas meukab-kab bak saboh bangke nyang na di padang nyang luas. Tsumma la takunu laka minha illa ma qasamtuhu lak. Keumudian nyang na bak droe keuh, tok ata lôn jok. Wa kunta indi madhmuma. Gata di sisi lôn sebagai ureueng nyang teucela. Maka beutatueng mi meutuwah lagèe geubi lé Tuhan. Bèk yo teuh hana ék geubi lé Allah Taala. Allah Taala neupeugah, "Ya bna Adam, khalaqtus samawati wal ard wa lam a'ya." Hai aneuk Adam, lôn peugöt langèt, lôn peugöt bumoe, hana hék lôn kheun Allah. Langèt ék lôn peugöt, bumoe ék lôn peugöt, hana hék lôn. Ayu'yini raghifun asuquhu lak. Ék mungken keudroe keuh han ék kubi meusikrek ruti? Ék mungken keudroe keuh han ék kubi meusaboh ap bu? Ék mungken keudroe keuh han ék kubi meusaboh pingan bu? Langèt donya lôn peugöt kheun Allah Taala, ék lôn peugöt, han mungken bu droe keuh han ék kubi. Maka mi meutuwah, bèk na timbul teuntang keuraguan bak masalah raseuki. Itanyoe tugaih aneuk Adam adalah usaha. Tugaih Allah Taala neubi keu geutanyoe kiban nyang göt lam ileumèe Allah Taala. Sesuai deungon ata nyang tapeugah bunoe kon. Ngon seubab peurgantian thon, maka beumeugantoe dari ata hana göt keupada ata nyang göt. Hana seumayang, seumayang. Beurokon hana puasa, puasa. Beurokon hana peubuet taat, peubuet taat. Pakon ublang ék tajak meuuroe-uroe, meubuleuen-buleuen, pakon seumayang han ék? Nyang pat blang, nyang nyoe blang peukon? Nyoe blang, blang. Ha? Ngieng, nyoe buka ulèe, buka ulèe. Nyang muda, nyang tuha, kalon. Seumayang saboh watèe 5 minèt. 5 minèt tok. Nyoe teumpat dakwah lôn kupeugah tanyoe. Seumayang saboh watèe 5 minèt. Seumayang tanyoe, seumayang Abu Putra 10 minèt. Ka rukuk seumayang 3 detik. Taroklah 5 detik. Na ureueng han ék seumayang, han ék rukuk. Kalon blang, nyang karab seumula. Nyan watèe seumula, kiban cara seumula nyan? Meunoe seumula. Kiban cit, kiban, kiban. Meunoe kan? Ah, carông, carông. Alhamdulillah, ka carông. Ilong udép intoh semula mantong ka jeuet. Ka, poh padum phon neupeugét meunoe? Poh 7, poh padum piôh? Poh 1, lian neutreun lom poh 2, poh padum piôh? Poh 5 kan? Ka, poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, piôh poh 2, poh 3, poh 4, poh 5. Sikureueng jeuem. Ék agoe. Lheueh nyan, lheueh rukuk surot lom, surot, hana ureueng seumula jak ukeue. Cok, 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 keuneuk tan. Surot u likot, ék agoe. Pakon ék, ék bak geuingat, hai si Naleh na reutôh ribèe, na reutôh ribèe bagi 10, 60 ribèe sapo. Ya, bak geuingat na tanya. Sehingga ék geuculok padé lam blang. Padahai 60 ribèe nyan hana le that péng. Geuwoe dari inan, lheueh geuwoe inan, geubloe balsem geuliga saboh, ngon boh bak keuieng. Hai ka sakét keuieng. Ngon boh bak keuieng, ka geubloe balsem geuliga saboh. Geubloe rukok numil keu yah aneuk miet saboh. Sabab lagèe nyoe yah aneuk miet hana mita-mita péng lé, beutôi lagèe boh rayeuk. Duek-duek bak pos jaga inan peugah, "Item nyoe kupike kon nyan inong kupike kaum kawé laén," lalé peugah-peugah ata nyan. Jilamé awai gohlom glah geukredit, peue peugah kawé laén asam. Nyata awai 10 manyam, barô 2 manyam geubayeue DP. Peue peugah meukawen laén? Idroeneuh mi, bèk yo na. Hana peue yo na. Han meukawen laén, keucuali lakoe na ureueng na péng. Nyang hana péng beuneuh meukawen. Nyang keunan teuh bah ikei, nyang ikung nyang jibèe cuang je, hana meujeulaih. Nyang dak lé ngeudah seuteur, teuh kon kan. Nyan dak peue beurangkapeue geupeugah, teutap bak droeneuh geujak teuh. Hana teuho jak ulèe. Nyang beuneuh yakin na balong malam. Beuneuh yakin hana teuho jak. Teupeugah cit ka bèe kiyong maih, ka bèe keubeue, kiban han bèe kiyong maih. Inong nyan lam blang, inong nyan bak Kosmoh, inong nyan bak Sampoh Broh, inong nyan bak Gomosok, inong nyan bak blender, kiban han bèe. Lheueh nyan, daster nyan pih daster serbaguna. Dah daster serbaguna. Lap aneuk Kosmoh nyan daster. Enteuk kan kali harah beureh lam Kosmoh. Kon ka kuto nyang Kosmoh. Nyan beuet daster nyan. Lap. Enteuk ka iteubiet ie idong aneuk miet, lam kawan, beuet ujong. Ha, lap ie idong aneuk miet. Enteuk ka lheueh blender sama lado, cok sama lado nyan lap cit inoe. Boh kiban han bèe khieng, cit taseutèl awak inong, ék bèe khieng. Ilakèe Rexona, jok Rexona, bèk tayue boh ka boh kubang-kubang keubeue lagèe inong jameun. Nyan pajan, ilakèe putra meuseue. Seucin seucara, jok seucin seucara. Nyang glowing dan glow up. Glow up. Nyang peunteng bèk robah nikmat. Nan teuh bèk robah nikmat. Meunyoe peulagak droe, peulagak droe ju awak inong hana masalah. Nyang peunteng bèk robah nikmat. Lawét nyoe droe ku ka kungieng kan tren keueng tinju-tinju. Peue keueng layan lé. Nyang habéh pike, peue keueng nyan? Keueng peue? Lagèe nyoe keueng. Hai, peue keueng nyan? Bibi ka lagèe punggong manok keumarom. Tumbon blah noe siblah. Tumbon blah noe siblah. Keueng kam tincu keueng. Ka lagèe bak filem Avatar jameun. Nyan hareuem huköm, hareuem. Peulagak droe hana peue-peue. Skincare malam, skincare siang, skincare cok uroe, skincare geulanteue, skincare ujeuen. Dumpeue pakèk aju. Tipèk boh timon, tipèk boh lawah, tipèk aju. Nyang peunteng bèk peutincu keueng. Nyoe kungieng kan, uma. Lôn na pernah kungieng ngon. Nyoe kon jih ngon. Jameun watèe masa-masa SMP, itam gelo. Ban kungieng lôn ka putéh jih goe. Itanyong bak lôn, "Teungku nan turi mantong?" "Hana turi." "Hai lôn si." "Apa lôn ka putéh ka goe?" "Ka putéh teungku." Hai gon. Man bak kungieng, watèe kungieng uyueb mantong warna jameun inoe. Bak katok warna jameun, muka sagai ka putéh. Hana masalah nyan. Nyan hana masalah. Nyang peunteng bèk robah. Igoe meuseue, mujo bacut, bah meunan ni keudeh. Mujo bacut. Hana masalah. Na payah pakèk kawat igoe. Barô jeuet pakèk kawat igoe, beukaya ureueng watèe ngieng. Nan teungoh beukaya ureueng. Ka lagèe igoe buya. Watèe ngieng lé ureueng kan ka meujuhu. Nyan barô jeuet pakèk. Meunyoe bonsai hana masalah, teupeu bonsai, boneng-boneng santai, boneng-boneng tapi santai. Nyan hana masalah haji, hana peue-peue nyan. Dan le hikmah meukawen ngon ureueng nyang ijak igoe ukeue bacut. Le hikmah. Han patéh. Watèe tawoe hék-hék keureuja, hana payah peukhém. Hana payah peukhém, bai dong bak pintoe, panen woe bak pintoe. Aman até lakoe. Idkhalu surur ala qulubil mu'minin dakhalal jannah. Peutamong keuseunangan lam até aneuk Adam, lam até ureueng meuiman tamong syeuruga, apalagi lam até lakoe nyan keuleubehan meukawen ngon ureueng nyang ijak ukeue biôh. Harta seulamat, tameukawen ngon ureueng nyan, seulamat harta dunia akhirat. Nyan teupeue seulamat harta dunia akhirat? Oh, watèe teungeut teukeudi tamong pancuri, pike jaga, jadi hana peue-peue. Balih geuruek lé pancuri, oh jaga kak nyoe, hana masalah. Ha. Maka bèk ya robah-robah nikmat Allah, ka jeuet lagèe na laju. Cèt biôh-biôh teupat nyan ka jeuet. Hana peue ya robah-robah nikmat Allah hari. Lagèe nyang ka na laju. Bèk idông. Lagèe idông lôn meuseue, lagèe idông lôn. Yak peutinju. Nyan ka talé ruhueng, ka ubit ruhueng, ka hék peuleueh nafah. Ka hék. Barokon santai watèe ka peuleueh nafah, göt. Nyoe ka kon lé, lheueh geuyak peutinju watèe ka keuh. Ka hék. Lheueh tu'ôt bulèe mie kon, padahai lheueh yak peutinju idông. Weh, nyoe ada lôn peugah. Nyoe kan? Maka, woe bah lôn peugah meunoe kon putra, ridha apapun yang telah diberikan oleh Allah Taala. Adoe, tanyoe, meunyoe memang na po, beuhi tateungoh lam got na po. Tanda ureueng lagak, watèe beudôh éh lagak. Watèe tangieng beudôh éh lagak, nyang berarti jih lagak. Bèk yak ngieng poh 9 uroe. Ngieng lom sigoe teuk watèe woe sikula, oh seupôt. Nyan ngieng sigoe teuk. Na lagak, meunyoe lagak, lagak ureueng. Nah, meunan. Ka. Jadi, ridha apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Itulah hikmah daripada akhlakul karimah. Ka. Tinggai biôh teuk. Hana panyang lé. Itanyoe lam masa tamudép siuroe-uroe na dua boh thôn. Thôn miladiah, thôn hijriah. Thôn miladiah, thôn yang diawali dengan lahé Nabi Isa. Nyoe deungoe beugöt, penting nyoe sebagai penutup. Thôn miladiah, thôn yang diawali oleh lahé Nabi Isa. Berarti patokan jih lahé Nabi Isa. Na thôn, thôn hijriah. Thôn hijriah, thôn patokan jih hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka. Uroe nyoe geutanyoe hana teuingat lé keu thôn hijriah. Teutapi watèe tatanyong thôn bak ureueng nyang teuingat thôn Masehi. Peue thôn geutanyoe tatanyong? 2025. Peue buleuen nyoe? Juni. Ya. Peue uroe-uroe nyoe? Uroe Minggu. Padahai nyoe tadeungoe haba-haba ustaz-ustaz lagèe sejenis Ustaz Abdul Somad. Dominggu, minggu nyan berasal kata daripada Dominggu, nyan nama dewa, geupeugah nyan. Itanyoe ka meuron-ron, kon hanjeuet lôn peugah, teutapi bèk tuwoe ata droe. Watèe tanyoe peue buleuen nyoe, nyan beutateupeue Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. 12 buleuen. Peue jeuet tajaweueb? Bèk. Buleuen phôn putra roh meunyoe thôn nyoe ka tuwoe lôn. Ah, ya, ya, kiwangko, Januari. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, peue lom? September, Oktober, peue? November, Desember. Ha. Lôn han droe nyan. Keu ata jih teuingat, padahai thôn cari jakeuet tanyong bak gurèe nyan teuk ngon Hijriah. Buka keudè, kira phôn ngon thôn Hijriah. Keupeue jih nyang göt taingat? Ureueng Arab awai, sigohlom datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanda thôn ngon keujadian rayeuk-rayeuk. Meuseu trok gajah dari Raja Abrahah Yaman. Keudeh u Arab bak Ka'bah, geukheun thôn fil. Thôn gajah. Persis ureueng Aceh. Peue thôn? DITI. Nyan keuh ureueng Aceh. Peue thôn? Thôn EI u darat. Pajan lahé droe keuh? Teungoh dimeukab ceurapée lam trieng. Teutap meunan tanda ureueng Aceh. Pajan lahé droe keuh? Banjir Samalanga. Meuseu meunan. Pajan lahé droe keuh? Banjir Tangse. Pajan lahé droe keuh? Nyan tanda ngon thôn nyan. Awai, peureuté kamoe-kamoe, awai jameun, nyan hana peugöt patokan saboh thôn. Hana tanda ngon keujadian rayeuk-rayeuk. Nyang paleng awai na Nabi Adam. Geupeutreun Nabi Adam keunoe u donya, tanda thon ngon treun Nabi Adam. Hingga bangkét Nabi Nuh. Watée bangkét Nabi Nuh, tanda thon ngon bangkét Nabi Nuh. Hingga karam awak kaum Nabi Nuh. Watée karam awak kaum Nabi Nuh, tanda thon ngon karam kaum Nabi Nuh. Hingga keujadian itot Nabi Ibrahim lam apui. Itot Nabi Ibrahim lam apui, tanda thon ngon thon itot Nabi Ibrahim lam apui. Sampai bangkét Nabi Yusuf. Dari Nabi Yusuf, tanda thon sampai bangkét Nabi Musa. Dari Nabi Musa, tanda thon sampai bangkét Nabi Sulaiman. Dari Nabi Sulaiman, tanda thon sampai bangkét Nabi Isa. Dari Nabi Isa, tanda thon sampai bangkét Nabi Muhammad. Lheueh nyan na teuk cerita-cerita, na thon fil, na thon gajah, na thon abus, dan macam-macam. Nabi tinggai di Madinah 10 thon, tinggai di Mekah 13 thon, mi meutuah. Thon keu-13 Nabi di Mekah, bak musém haji, tanggai thon keu-13 daripada keunabian, buleuen Juni, thon 622 Masehi, teupat bak 12 Zulhijjah, Nabi Muhammad neupeugét bai'ah Aqabah keudua. Aqabah keudua dihadiri oleh 73 droe ureuëng agam dan dua droe ureuëng inong nyang beunama Nusaibah binti Ka'ab dan Asma binti Amr. Jadi, neupeugét Aqabah nyang keudua seuteulah Nabi neupeugét Aqabah nyang peurtama. Lheueh keujadian ata nyan, Nabi Muhammad neuhijrah paih bak 12 Rabiul Awal. Simak beugét, mangan teuh. Nabi Muhammad lahé 12 Rabiul Awal. Wafeuet 12 Rabiul Awal. Neuhijrah 12 Rabiul Awal. Bak 12 Rabiul Awal, Nabi Muhammad neuhijrah keudeh u Madinah dari nanggroe Meukah. Peue teuma peunyeubab neupeugét thon lam Islam? Na padum-padum boh peunyeubab. Meutuléh di dalam kitab Fathul Bari, jilid 7, halaman 268. Bak saboh uroe, Abu Musa Al-Asy'ari, Abu Musa Al-Asy'ari, i gobnyan neukirém surat keu Saidina Umar. Watée nyan peumimpin Saidina Umar meutuah. Abu Musa Al-Asy'ari, gobnyan gubernur kota Basrah, neukirém surat keupada Saidina Umar. Peue teuma neutuléh lé Abu Musa Al-Asy'ari, "Innahu ya'tina minka kutub laisa laha tarikh." Hai Saidina Umar, lôn teurimong surat daripada droeneuh, teutapi lam surat nyoe hana thon, hana tanggai, dan hana buleuen. Surat kosong geukirém lé Saidina Umar keu Abu Musa Al-Asy'ari. Abu Musa Al-Asy'ari neutuléh surat balek, neukirém keu Saidina Umar, neupeugah, "Hai Saidina Umar, lôn teurimong bak droeneuh surat, lam surat nyoe hana thon, hana tanggal, dan hana buleuen." Bak watée nyan mi meutuah, neupeusapat lah lé Saidina Umar peureuté sahabat-sahabat. Na seubahagian sahabat neubi usulan. Peue teuma neukheun lé seubahagian sahabat, neupeugah, "Geuyue peugét tanggai ngon tanggai lahé Nabi." Ngon tanggai lahé Nabi. Berarti patokan thon Islam lahé Nabi. Na seubahagian sahabat neuyue peugét tanggai ngon tanggai bangkét Nabi. Berarti patokan jih bangkét Nabi. Na seubahagian sahabat neuyue peugét tanggai ngon wafeuet Nabi. Patokan jih wafeuet Nabi. Na seubahagian sahabat neuyue peugét ngon hijrah Nabi. Bak watée nyan neucok keusimpulan lé Saidina Umar, neupeugét lah tanggai ngon masa hijrah Nabi. Nyoe lôn tanyong bak ureuëng dayah. Ha? Nyoe keunoe. Thon padum neupeugét kalender lé Saidina Umar? Sipeugah. Thon padum? Neupeugét kalender lé Saidina Umar thon padum? Neupeugét tanggai. Ha, beuh deungoe, ya, hana mau deungoe. Ha, kupeugah, tengok, mangat mau peugah. Lheueh Nabi neuhijrah u Madinah, kon langsong na tanggai kon. Sebagian pendapat ulama mengatakan, thon ke-17 Hijriah Nabi baru neupeugöt kalender lé Saidina Umar. 17 thon lé Hijriah Nabi baru neupeugöt kalender. Na ulama nyang peugah 16 thon. Na ulama nyang peugah 18 thon. Berarti sebagian ulama berpendapat thon ke-17 Hijriah peugöt kalender. Na nyang peugah thon ke-18, na nyang peugah thon ke-16. Kebanyakan ulama berpendapat thon ke-17 Hijriah peugöt kalender. Geucok keusimpulan lé Saidina Umar bak watée nyan bahwa peugötlah ngon thon Hijriah Nabi. Nyan saboh alasan. Alasan nyang keudua, neupeugah lé Abu Yaqzan, nyoe meutuléh di dalam kitab Umdatul Qari, jilid 17, halaman 66. Bak saboh uroe, trok surat keu Saidina Umar. Rufi'a ila amrin syakkun mahalluhu Sya'ban. Trok surat bak Saidina Umar, meutuléh bak surat nyan buleuen Sya'ban. Neukheun lé Saidina Umar, "Ayyu Sya'bana hadza?" Nyoe buleuen Sya'ban pajan nyoe? Peue buleuen Sya'ban nyang ka lewat? Peue buleuen Sya'ban akan datang? Atau buleuen Sya'ban nyang teungoh geutanyoe rasakan? Hana meujan buleuen Sya'ban. Karena hana thon, hana tanggai, dan watée nyan nyang kana buleuen. Thon tan, tanggai tan. Dikarenakan lagée nyan, beudôh Saidina Umar neupeusapat lah peureuté sahabat-sahabat. Watée neupeusapat sahabat geumusyawarah ngon peureuté sahabat-sahabat. Geutanyong lé Saidina Umar, "Nyoe tapeugöt thon untuk Islam pat tamulai?" Geujaweueb lé Sa'du bin Abi Waqqas, "Hai Saidina Umar, tamulai tapeugöt peunanggalan thon wafeuet Nabi." Neupeugah lé Talhah, neuyue peugöt thon bangkét Nabi. Neupeugah lé Saidina Ali, neuyue peugöt thon hijrah Nabi. Neupeugah lé sebagian sahabat nyang laén, neuyue peugöt thon lahé Nabi. Dikarenakan na peuet macam peundapat sahabat, Saidina Umar hana neucok peundapat nyang meungatakan thon lahé Nabi dan thon bangkét Nabi. Pakon? Dikarenakan thon lahé Nabi dan thon bangkét Nabi na simpang siur teuntang tanggai jih, dan teuntang thon jih, dan teuntang buleuen jih. Hana geucok untuk thon wafeuet Nabi. Pakon hana geucok thon wafeuet Nabi? Dikarenakan supaya watée trok thon nyan bék teuingat keupada keuseudihan. Geupiléhlah saboh thon, yaitu thon hijrah Nabi. Coklah thon hijrah. Watée geucok thon hijrah Nabi, ka hana meupat mulai buleuen. Na nyang sahabat geuusulkan mulai buleuen Ramadhan, karena buleuen nyan buleuen umat. Na sahabat nyang neuusulkan mulai buleuen Rajab, karena buleuen Rajab nyan awai buleuen hareuem. Karena buleuen hareuem peuet macam, Rajab, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Teutapi Saidina Umar neucok patokan bak buleuen Muharram. Pakon neucok patokan bak buleuen Muharram, han neucok bak buleuen Rabiul Awal, padahai teujadi hijrah bak buleuen Rabiul Awal dikarenakan nekat dan tekad reuncana untuk hijrah diawali oleh buleuen Muharram. Di saat nyanlah terbentuk tahun Hijriah yang dikomando oleh Saidina Umar, disetujui buleuen Muharram lé lhée droe sahabat, yang pertama Umar, Utsman, dan Ali. Sampai uroe nyoe thon Hijriah nyan ka geutanyoe rasakan 1447 Hijriah. Maka mi meutuwah, ata nyan tapeurunoe keu aneuk teuh supaya dituri peunanggalan dan thon di dalam Islam. Bék sampai tuwoe. Nyan harus dan mesti untuk taajarkan kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Supaya aneuk geutanyoe bék teuingat ata gob, tuwoe ata droe. Sehingga bak masa-masa yang akan datang, terhapus norma-norma Islam nyoe. Gadôh itamong keunoe budaya-budaya barat, gadôh Islam sebagaimana yang ka gadôh bak tempat-tempat yang lain. Umi yang meutuwah yang dirahmati Allah, abu yang berbahagia, Mudah-mudahan ubena haba ulôn tuan dari phon meunoe hingga akhé bermanfaat dan beujeuet keu ubat, inoe donya manfaat dan manfaat singoh watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sigohlom tawoe untuk beureukat, taleueng jaroe tabaca doa mangat na keubeurkahan acara geutanyoe nibak malam nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما.